Politics is not the easiest game. When you're constantly in the media and publicly challenged, Simon Bridges would probably agree with this right now, holding office isn't for the faint-hearted. In a rare glimpse behind the man, Māori Party co-leader Te Ururoa Flavell reveals the source of his ambition. Ngahuia Wade with this candid story. Inā haere te tangata ki te whare pāremata, me pakari taua tangata ki roto i tōna ngākau, i tōna wairua, i tōna tinana. Ki te kore, he ngoikore te noho, he uaua te noho. Me pakari te tangata. E hia tō ō tau? Ā, te pātai pai tērā, tata. 58 tēnei wā. I whānau mai au i Tokoroa. Ko au te pōtiki o tōku pāpā me tōku whaea. Tokorima ngā wāhine o te pāpā. Āe, ko tōku māmā te mea whakamutunga, ā, e rua nā tāne o tōku whaea. Anā, ko au tērā i puta, i puta ohorere nei pea, te āhua nei, ā, i te mea e tino pakeke tōku pāpā i te wā i whānau mai au, ā, tata ki te, oh, i ōna 60 tau. Ka eke ki te waru pea o ngā tau ka haere pēnei mai, ā, ki te papa kāinga o tōku whaea, anā, ko tēnei whenua o konei, ko Te Akaaka te ingoa o Rotorua. 10 tau noa iho tōku pakeke i te wā i mate ohorere tōku pāpā. I heria atu au ki te whare. Me taku kore hiahia ki te haere ki roto i te whare, he mataku, he nui te tangi o te ngākau, o te aroha ki a ia, ka mutu e pērā ana aku ringaringa i te taenga atu ki te whare, hoi anō, i te taenga atu ki tōku whaea, ā, māmā noa iho taku noho ki reira, engari e kore e mutu tērā āhuatanga, e kore e mutu te āhuatanga o te maumahara o ēnā, o tērā āhuatanga ki au. I noho piri nei au ki tōku whaea, ā, koinā tōku ao i tērā wā i au e tamariki ana. Nō reira e ai ki tā te ao Pākehā, mummy's boy te, te Māori e noho nei i tērā wā. Kotahi anō tōna reo, reo Māori. Kāore au i aro ki te reo Māori i tērā wā, ā, tae rā anō ki te wā ka haunuku atu, ka tonoa ahau ki Tīpene, ā, kātahi ka kitea atu i ngā mea o wāhi kē e kōrero Māori ana, kātahi ka whakaaro ake, ā, tā, konei te reo o te ao Māori, ā, nā, nō reira i aro atu ki te reo Māori. Haere ki te whare wānanga me te kura takiura, ki te ako ki te āhuatanga o tēnei mea o te kura māhita. Ko te whakaako i te tauira, ā, koina tō kai, te tikanga, koina te kai. Tā Papa. He ana kupu? Āe! Nō reira, kaua e haere ki te whakangahau i te mea he wā anō mō te whakangahau. E noho. Kia tau. Kia tau. Engari he wā anō ki te whakaako i te tauira. Koina te mahi. Kaua ki te tākaro whutupōro, tērā, tērā, engari kia ako ki te tākaro i te whutupōro. Ka pai. I te tau 1982 i tūtaki au ki a Erana. I rongo au mō tēnei tangata, he tangata whutupōro, Māori tūturu, kaha ki te rakuraku, hātekēhe. I, kāre au i whāki atu ki a ia, engari i whakaaro au, oh, ka pai tēnā tama. I tonoa mai ki ahau, kia riro māku ia e whakaako ki tēnei mea ko te whakaako. Tahi wiki i te kawe au i ana karaehe katoa. Mataku tonu au ki te noho i tana taha nā te, kāre te mōhio ko te aroha tērā i tupu ake ai pea i tērā wā. Ehara i te mea i tino pai māua ki a māua i tika tonu, engari te pō whakamutunga o taua, o aua whā wiki, i kanikani ka mutu. Ao ake i tūtaki e ki aku mātua. Koira. I te tau 1983 i mārena māua. Kia pono taku kōrero, he āhua rite māua ki te tioka me te tīhi. Kei mua ia, kei muri au. Ko tāna mahi he, he, he tohutohu, mēnā e tika ana kia tohutohu, ko tāna mahi he whakatika i au, mēnā e tika ana. Ko tāna mahi ko te titiro me kī whānui ki ngā mea kāore te tino, kāore au i te tino kite i mua tonu i tōku kanohi, i tōku karu. Ka mutu ko te noho hei tuarā i te wā o te pai o te kino. Tino pai ia hei pāpā. Tino pai ia hei māmā. Pai ake i au. Well, ko te, kona te tikanga pea kia noho tahi, kia āwhina tētahi ki tētahi. Konei tētahi mea ātaahua ki au, ko te whakatipu i ngā tamariki i roto i tō rātou ake reo. Mēnā ka taea e tātou te whaka, te whakatipu i ngā tamariki, mai i te wā, ā, ka whānau mai tēnei ao, ka puta, ā, ka mutu ka kōrero ngā tamariki ki ngā mātua, ki ngā koroua kuia i te reo Māori, kāore me i tua atu o tērā ki au, Koina te puāwaitanga o te moemoeā kia pērā tonu wā tātou tamariki. Ko tata eke ki te 40 tau au e mahi ana i roto i ngā mahi mātauranga. Kāore au tino whai i ngā mea tōrangapū nei. Me kī ko ngā take o te ao Māori. Nōku te waimarie, noho atu i te taha o ngā mea pēnei i a Tame mā, pēnei i a Tuaiwa mā, tērā hunga. Ā, i reira ka tīmata te whakaaro, engari, ā, i te, i te ekenga mai o te takutai moana, kātahi, ā, ka puta te whakaaro, ā, me te, te tiro atu kia, kia tare ana i tōna kotahi. Kātahi ka whakaaro ake me whai atu tērā wahine. Mai i tērā wā, whakatikatika i a Waiariki, ā, i te, i te peka o Rotorua. Ahakoa pai mai, Kino mai o take katoa, he wā anō tōna ka rongo koe i te ngau o te, o te kupu, te ngau o te, te whakawhiu, nā kupu hahani a tētahi, ka, ka ngau nei te ngākau. Koina te uauatanga o te noho i te whare pāremata. I te mea ahakoa pēhea te āhuatanga o tō mahi, pēhea te nui o te werawera i whakapauhia e koe kia whiwhi i tētahi painga ki te ao Māori, e kore eke ki te taumata e wawatatia ana e ētahi. He mataku nōku kei kī mai wētahi, e, ka whakapau te Māori nei i te nuinga o tana kōrero ki runga i a ia. He tika tā te Minita kōwhiri ki te keri i te moutere o Rakiura. Hoi anō i tēnei pō he take anō rā. Ka hoki rā anō ki ngā, ki ngā kōrero o Tariana ki au, hei mea, hei akoranga i te taenga tua atu, taenga tua, tuatahi atu ki te Whare Pāremata, ko tana kōrero, Te riro kia tūpato. Inā whiu, whiu atu koe i te toka, kia mōhio mai koe, inā kē te nui o te toka ka hoki mai ki a koe. Nō reira, kua maumahara au i tērā kōrero. Who do you think was at fault? Oh, look, I can't tell you that because I wasn't at the, I wasn't at the meeting and uh, Dr Sharples would be better to answer that. This is obviously a lot more serious than just painting. Who do you think was at fault? Being physically assaulted. It's not acceptable. Not acceptable, but uh, from what I understand from the minister, is alcohol. Ka aha koe i ērā wā tino uaua, nē? Ka aha koe ki te whakatau i a koe? Ē, ko au tētahi tangata he āhua tangiweto tonu. He tangiweto. Ka eke ki te wā, ā, ko koropupū ake ngā kare ā-roto, ā, ko tāku mahi he tangi. He tuku roimata. Konei te āhuatanga, ā, ki a au. It's about time we realised they are exactly the same as National. Kua, kua kōrero kōrua ko Hone? Mō te aha na? Mō te piritahi o ngā rōpū. Karekau. Kāre koe i te hiahia? Ka. Ko tāku, ko te kī atu, me whakapakari mātou. Ko te aronga nui, ko te whakatikatika i te Pāti Māori i a ia anō. Hei whaiwhai haere i tērā kōrero, tētahi waihotanga mai o ētahi o aku kaiako, ko tāna, ko te kī mai, me whakatikatika koe i tō whare i mua o te kōrero mō tētahi atu. Ka taea e koe te ārahi i te rōpū, i te Pāti Māori? Āe rā hoki. Kua mōhio au ki tēnei mea o te kaiārahi. Ehara au i te tauhou ki tērā āhuatanga, me te mōhio anō hoki kei te whaka, kei te pakari tōku ngākau ki tēnei mahi, me te mōhio anō hoki arā anō te ao Māori e titiro mai ana ki a mātou. Me ngana, me eke ki te taumata e tika ana.